Pherangke Ran Rongpi pen Samserathan amandir along kahumri dam. Abarim KPLT Welfare Society atum Diphu Press Club asai malom pherangke amei kangni. Borjan Karbi Jutang Havar Amei pen ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan kachesik chetang pon. Kardom, pini neli birta thanbangpi Sami Promila Timungpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Pherangke Ran Rongpi pen Mahamaya constituency kaparlo Samse Ranglong, Samserathan amandir along kahumri dam. Samse Ranglong, Samserathan amandir kedo lake Mahamaya constituency kaparlo Paklongkam Kro arong pen Inglong Karlu ekeng pen kedam nangji kilometers 4 bak dolang. Mate keng pen kedam ghonta 2 bak dam nangji. Bangso Samserathan amandir along kardom kardi abangphu amen lake Samsing Killing, Virvar Men Hanse arong pusi nangchethandun. Samserathan amandir kardom kardi abangphu pen pherangke aphan nangpachinidun ke Samserathan phu arnam aphan kardom pon ningkan 50 plengtanglo. Lapen kechengsi ke methang ahem alongsi kardom pon lapen non kardom bom adim Samse Ranglong athan along kardom dam ke ningkan 18 plengtanglo puta nangpachini ponthu. Kardom pon arnam lake Samse Ranglong athan phu Sip arnam, Ganesh Baba, Saraswati Tim arnam pen chenglok pina an arnam kardom pon do pusi nangpachinidun. Lapen arnam akumlin ke-en dam ke Diphu puta nangpachini pon. Lapen bangso Samse Ranglong athan amandir nangkekim kerang pipon ke Karbi Anglong pen nong nangpachethang klong YouTuber Jenu Vlog mate General Son Hanse asarbura Probin Hanse alangli ke KAPTA General Secretary lapen angbong Jirhon Hanse atumsi mandir ahem nangkekim kerang pi puta pachini pon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan prapjin pen tovar pen me nangpipon tha puta Samserathan amandir kardom kardi abangphu Samsing Killing pen kachiningri paduk pon. Ran Rongpi report, Karbi Daily News. Longbui Samsir athan adovan alongsi dolo lapen ti non neli nangpaklangji lapen ke Longbui Samsir, phu Longbui Samsir arnam mate amurti mate adovan alongsi dolo lasi nelitum alangliphan phu aphan karju ponji koson tong kopi tong koson tong aman mak mate kementu tong labangso adovan nangkeparjap ma mate komatsi nangparjap ma mate komat aning keme tong nangkerap ma lapen ti labangso amondir along ko-an atovar hingno pen mate ko-an alongbui, anglong kangtui pen nangkepar pen laso inglong akhok along laso aklam along nangkepale pen, nangkeso nangkechelang atum aphan neli kepaklang angtung lapen te laso amondir kepaklang angtung ke neli non puthot nangpaklang po pame puthot arju ponpo. Tangte phu, labangso adovan along mondir nangkimpi, labangso mondir nangkimpi komatsi nangkimpi lo la? Nangkimpi abang ke Probin Hanse si aning kangsam pen nangkimpi lo. Mondir nangkimpi. Mondir nangkimpi lo, lasi nangkerap lo, nangkanghon lo. Pirthe lo alangphan ta hirjume arnam pi lo. Lapen ta alang ta non puan sitame la sir, master, teacher abang ke alang ta choklem longbom lo. Choklem long, choklem long. Pen ahem arit kadokave an sitame rengdok rengni lo. Oi lang pen. Alang. Dongmukha pen cement punoi, la rod punoi, ting punoi, kadokave punoi, alanglisi nangkethon lo. Nangkethonsi. Oi, lasi aso mondir kekim longlo. Lasi ne ta ardom ibom lo. Jo, lasi lasa lahelo adovan. Kadokave arnam asubi, lapen te la sarbura an ta hadak pensi nangkevan lo. Te phu, nangli laso adovan along kopipi arnam aphansi kardom pon? Laso kardom pon abang ke la sarbura Shivo aphan lo, inut lo. Anke hala Brahma lo, lapen te hala Vishnu pulo. Brahma, Vishnu, Mahesh pule. Anke Ganesh ke jini ta lake Shivo asopo lo. Lahai ta ardom pon nangkok lo. Lapen te arloso hala Lokhi, itum pulo Lokhi pi, bang pulo, itum abang ke Saraswati pulo. Anke hala ta itum ke Gyan Budhi, mane Karbi atum abang ke Puthe Ningri ahemphi lo pule jo. Lasi ili hala kardom atum, Karbi atum abang ke Saraswati pusi pulo. Lapen te jakong horang kehang pon nangji, la Bojorong Baba aphan ta hang pon nangkok lo. Lapen te eko ison abang ke Radha Krishna aphan ta hang nangkok. Bang ove udon kachi-en kachido pulo tangte, lake Shri Krishna Lila, la ta hang pon nangkok. Lapen te ison abang ke arnisi helang, itum ahemphu, recho, kethip ketheng ahemphu, kethip kuru ketheng kuru, Tim ahemphu, himai ahemphu ke alang henlo pu, la Biswakarma pusi pulo. Anke itum Karbi pulo, kekim kerang ahemphu pu jo la henlo. Bom vangbom, dambom vangbom. Konane milur ta ho methek ta nangkaipi pon thutha pupo, nangkaipi ponpo, pen jangthu pi, ne kadokave sitame alangtum ansi, don nanglodun arelo. Nanglodun arelo. Oh, oh, ning kangsam pensi. Ning kangsam pensi. Keme aning kangsam pensi. Keme aning kangsam pensi. Ladak. La rat klem abangphu atum aphan ason nangkerap ason dolo ma? Ni dolo, mane la nangkerap abang ke Dokmoka la Probin sir si nangpilo. Lapen te la Dungkor ti lo he. Jirhon nangpilo, lapen te la non la Lunsing ta nangpilo. Jo lapulo jo. La vet lang na, kormosari atum si vangsi. Vangsi, kadokave nangardom nangardi pitha. Lapen te arleng kethe, suri suri tame nangpalong pidun tha. Pu alam le he jo. Mo netum haidetlo pu tangte ali puduli ta netum nangpipo. Pen lapen te me dak ke current avedet po solar ta nangpipo pusi alangtum chechak kang ta non ke longle lang ho. Longle lang. Alangtum ta ketong thekthe lo ne, kopilo ne. Non het lang. Oi, non het lang mati ho. Oi, lang vel le. Lasi dak. Chiti niphai 20 arni, arni kangsam apor malom, abarim KPLT Welfare Society atum pen Diphu Press Club asai malom tongsekot pen pherangke amei kangni pon. Abarim KPLT Welfare Society pen patumi Chiti niphai 20 arni Diphu Press Club along tongsekot pherangke amei kephapon alamthe ke Board Chairman kepekponji pu along song throk atum aphan ta pekponpo pu pen song throk atum det Hambi Hotel along chingki chethanponlo. Laso atengsi amen tokponsi song throk pen ta inutnut amen chipidunlo. Sitame KPLT atum abangke kachingvai ahut amen kipidun ateng kalidet asonsi alam nangklanglo. Lasi lapuson ke nelitum abarim KPLT Welfare Society pen ke chidondun thekthe pusi abarim KPLT Welfare Society Finance Secretary Saka Terang pen pherangke amei along ningjepon. Angkrak pen birta kelong ke Kangbura Rongpi amensi keklang. Lasi laphan ke Board Chairman kepekpon ke nelitum chidondun thekthe. Jongsi pekpondet pulote chesongji pusi Saka Terang pen puthot ningjeponthu. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang aphan sitame Kangbura Rongpi aphan ke Board Chairman kepeponpedetji aphan sitame kachiningri padopon. News report, Karbi Daily News. Aphan ke chairman, ke aphrang pen ta senior lo, nangli senior leader sini KPLT along ya nang founder lo, itu pini KPLT wan itu tangdang long ke alang leader ni ke sini tangdang long itu sorkar dan chetong non monsam along kan ini bukan lasi song tak nasi itu non monsam si dubom si bangso, mane nelitum ningkangsam along abang ke CEM sir abang ke, neli ke, neli lang ke wan la. Sitame hadak amen kedo abang ke Kangbura Rongpi pusi dorong lo, amatsi nelitum abang ke alangli amen ke nelitum Welfare Society pen ke cholo dun longle. Nelitum abang ke Kangbura Rongpi ke nangtum amonit lo mas? Nelitum amonit, amonit. Amonit. Nelitum abang PRO lo, alangli ta. Tame alangliphan ke nelitum amen pidun longle, akhir nelitum kadokave chingvai lo, nelitum la. Sose keba abarim KPLT chingki asong along secretary president pen kadokave kedar si wan nelitum chingvai pensi. Nelitum along ma aphan chotoi dun si nelitum hai sini kelang hekji ma pu, laso ning matha pen nelitum chingvai pensi chotoi dunlo, alangli Ram Rongpi aphan si nelitum amen chipidun. Akemang lahenlo, nelitum ke founder do, ajang tame chitim ingphat kechek hu kenele pen tangkor apo chikatdun, Ram Rongpi aphan le pekte, nelitum ningsa. Pen alangli nangkeja pensi la pini an lapuson asong KPLT pu Rothom Rongpi ta nangdo. Halaso neli sitame non welfare along ke finance secretary, neli ta hula bang koi rapo kachikatdun hula abang pulo. Apotsi lapuson pulote neli si board chairman dengji. Meta neli dengde. Pi apot pulote senior junior alam do. Neli ta training ende. Hula Atur Rongpi pu amonit ke trainer kali. Hala ke thang chini, kedar atum aphan, mate korte atum aphan, ba officer atum aphan, kosonsi kachingki ne kachethan ne, lake, lake, alang hekhe. Protest chiklo, protest tu nelitum ahoi pen kenangne, pulang bang ke nelitum protest tu di. Lake kedar san chingrum lapo. Inut banghini lake di. Bang pharo tom, bang pharo tinggi nelitum chingrum po. Kedar san. Name Ram Rongpi aphan si pekvek na. Ram Rongpi aphan pekvek na. KPLT R pen bang ke. Oh. Kak aphan ke lasi, CEM aphan lasi chiningri lo. CEM aphan, CEM sir, jitu non song throk lo. Song throk, chitok ni, chitok lo, munsam do ni, la kadokave CEM sir nangjapo lo. CM sir hitame nelitum akachiningri nangdengvek nangji. Sitame neli hoi pen ke alangli keklem mo nangdeng, isuma nangdeng neli theklong. Mesen. Angdeng kali non kedamtang an apor keduk kelak aphan tame kerap. Lapuson abangphu ason dak thangni jen nelitum Ran Rongpi aphan sitame. Lapuson alang tame kanghon kangjinso dopa. Kesung holo pote. Lapuson hi lahi CM sir tame. Hula kadokave aphan akanghon ason athaksi pini la nelitum kachiningri alangli dengvek nangji. Pining 2022 asengkan apharman Sangtilangso Balijan ahavar along kebiponji Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman Tirikam Amei pen dode sangsesi sai klemponbomsi penang an kachesik kachedang tangpontanglo. Pini Chiti niphai 21 arni Borjan havar Karbi Jutang Asong pen non nangkeleji ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Balijan mate Sangtilangso ahavar along kebiponji adim aklong an pherangke atum pen kahumridam padodamlo. Bangso kahumridam ahut KCS along keklem abangphu atum pen keklem kedam ko-an sins ketang, kopi kosonsi kachesik kachedang ponma lahai hu nangpachinidunlo. Lapen puthot pining bangso Havar Riso Nimso Rong Aje Amei mesen pen pachunpon pameji aphanta bor-iponbomlo puta than pachinidun. Hiripi pen Wilson Bey reports, Karbi Daily News. Asap ilitum kedam kevang ta chere chot nangpo. Seta nelitum la keton kelang atum aphan, angjok ke atum aphan, police atum aphan nelitum information pilo. Lapen nelitum volunteers atum ta un-an dak kelang chari aphan bor-iponpo. Lapen ke non kedam kevang, achar pen kevangji atum seta asap o chere chot nangpo. Dak ke mulukpi mane japek jahoi pinak Dimapur kedai, lasi ladak ahomoisa abang ilitum Karbi Anglong ahomoisa pen dak ilitum ahomoisa sa oprek chetji, kedo lam kechingki chethan, kedo kethak ta ilitum asap keprek chet doji. Rai un-e, kacherai nangji abangke apor along pen ili kacherai do. Athe ladak abangke law and order dun ta bang tu dong bang ne kopi apor lo ne. Laso alam si dokok. Lasi nelitum kadokave ta choningrilo. Nihang neli pen dak jitu Borjan angkang tame kevang korte atum nangkelangdunji akethe keding atum, lapen riso ejang atum ta kedo kedam abang apor pen apor so kachere mek pen joi kejoi phangji aphan abang ta nelitum ahin tame alanglitum aphan ta lam ta piponpo pulo, ma choningriponlo. Lapen un-an abangke nelitum ta ladak abangke sorkar pen jitu law and order atum tame kacherap kachetoji nanglangdun thap puta nelitum ta hingnam rai, raikom abangphu atum aphan ta kethe keding aphan ta nelitum chohangponji. Lapen nangparapdunji aphan choningri damji. Lasi laso along pen non an nelitum keklem kedam Karbi Anglong atok anung ko-an ma tame laso jutang aphan kachinghon pen asitin havar atum keklem kedam asonthot nelitum ta pining abangke ladak ke un-an abangke je konat mana kedai pinak apot itum ta Karbi ante laso akhei abang alir acham kepi aphan ibom ke bor-i nangpo pen ke dak Tirikam atum ta pini an abangke dode sangse asonsi klempon theklonglo.